Oui, je crois. Oh. Oui, je crois. L'angoisse du dimanche soir. Mais nous ne sommes pas dimanche soir. Et puis c'est moi qui pars, pas toi. Mais de quoi as-tu peur? J'ai peur de m'endormir, me réveiller, ne plus voir, être vue. Sans ton regard, je crains d'être aveugle. Sans tes yeux, quelles couleurs auront le ciel et la mer? Sans ta main, où sera le vide, où se dresseront les murs? Sans ta voix, comment reconnaîtrai-je les hommes et les autres? Sans ton corps, c'est le froid qui figera le mien. On va faire autrement. Je ne partirai que lorsque tu n'auras plus peur. Emporte-moi. Je ne te quitterai que lorsque tu m'auras oublié. Serre-moi. Je peux à peine te toucher. Chaque effleurement m'étreint. Entre en moi comme le soleil embrase l'horizon. À ton souffle, je frissonnerai comme l'herbe rase sous la caresse du vent. Raconte-moi encore, je t'en prie. Je ne le connais pas, ce monde que je te laisse, où à peine quelques échardes et de trop rares clairières. Les unes comme les autres, je les ai aimées. J'en ai oublié les chemins et ne m'en reste que les ombres qu'il m'arriva aussi d'assombrir. Et quelques lumières aussi, que trop rarement je répandis. Je ne les connais pas, ces hommes qui seront tes frères, ou à peine quelques larmes et quelques vagues regards. J'en ai aimé certains, d'autres moins. À tous, je leur dois ce que fut mon chemin. Je ne le connais pas, ce chemin qui sera le tien, où j'en augure à peine les écueils et les havres trop rares. Des blessures des uns, il te faudra éviter le puits des tourments, et puisses-tu partager la douceur des autres. Garde ton cœur de toute lassitude, ton esprit du moindre engourdissement. Et si tu devais saigner, que ton hémorragie soit du rouge le plus vif. Je te promets de devenir la main, le regard et la voix. Je te promets le cœur de mes pensées pour éclairer ton chemin. Je te promets d'accueillir chaque nouveau matin comme un nouveau-né, brûlant d'espoir, chargé d'ambition, une page blanche qu'une nouvelle écriture noircira des plus belles aventures. Je te promets d'aimer.